Bugün bize de aş. Doğuda aş işkiri. Hamma yokumlu işte ha. Geloğunu çayındırıp çıktım. Hazırca. Anu, yoğla olaman. Çünkü kış soğuk. Anu, teris kuruydu kubar bu adam mı? Bana mamı yoğdu. Biz uyquga tayyormiz. Hozir uxlatmak kelyapman. Ханифа, пока. Ханифа, пока-пока. Пока. Ханиф, пока-пока. Пока. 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 Муса, пока-пока. Пока-пока. Скажи всем пока-пока, хамаги. Хамаги сладких снов, скажи сладких снов. Да. Козля узума ночной уходом. Мана маму крем. Буду дневной ямбар. Оскорстама. Бу дневное. Бу ночное. Бу ночной крем сурама. Бу нустадан. Иногда. Бу маскана сурама. А иногда ночной крем сурмиманды. Машина узана сурама. Уже кем холды почти. Хуль кремом маму еды. Ортағы мәңге мамыны сауға қылды. Ну, қанық сауға қылды. Ма мехмонге борганымды. Ишқонымдан сауға берілген. Ошы сауғаланы огенімді. Машыны көріп қолдым. Бу керамический анорды бойладым. А бу ақасы пластмассовый анор екен. Ама анорлығы кәсәлігімі біләді ортағым. И мәңге крем сауға қылды. Это для рук крем. А озы вообще мамыны ішілетарды. Бальзам для губ. Кстати, мене нархиям бар. Алтыми. Бальзам для губ. А мамана узы. Хама білсе керей. Популярный. А, бочка крем дирдик коғызлы. Менге Джордани Голд сериясы йоқады. Хама нарсасы йоқады Джордани Голдды. Шунысыны яқында очтым. А так, до этого манды молоко и мед барады. Кстати, ушаны хидямрыса зор еді қызлы. Хозы топиды курстыма. Мана қызлы мамынысы. Бұл үшті гәді. Тегеді азгина бар еді, қасы көрсетіма. Мана қызлы. Лекен хидеге гәп ел қызлы. Машу сериястан оп көрсейлі. Ваше зор хиді. Ма Арифлейм білін шоғыл әмі ма. Ма просто оген нәрсәмі етвам ма.
навич сериясы білен, жардани гол сериясыне ашкурама. И димашнығы кремлен ашкурама. Мамнен қызлы сразы текстурасыны көрсеті өте. Мамны қарейді. Шынықанге анағы хиды нежный, унақы анархи длимас. Наверное, это корейский крем, дедім, корейский сайттан заказ қалдым, дедім, я өзіге. Шынаға кәпілі. Чырайлы деген қарелі де, шын ешкім етмейді, что это, ну, сдалека, это конкретно керамический геофшиды. А сблизи, конечно же, пластмассалики бөлінады. Ah.